Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Nyimpi exikarhi ka xiyimbeleri Mr Post, Mr Power Sikuliyeza Ndlovu na Kokwani Afrika va ka Rhabava lava ku nga xaka kumbexani malume wa xiyimbeleri Mr Post ya ha ri ku yeni emahlweni. Lexi hlamarisaka i ku vanhu lavawani i maxaka ku va lwela yini a hi swi tivi a hi tweni lawani. Ayi. Vona Kokwani Afrika lava ka Rhabava. Malume wa Mr Post kokwa wa yena qovoqovo hayi leswiya swo jikajika mara a ni n'wi rhandzi. Mi ta va mi swi twini leswaku ri vanhu lavawani hakanene i maxaka kumbexani ku na vuxaka bya ngati exikarhi ka vona kambe a ti nwisani mati. Hi ta tsundzuka leswaku ri Kokwani Afrika va endli nkandziyiso thwi ka xiyenge xa mabulu xa Facebook va karhi va cakanyata xiyimbeleri Mr Post. Endzhaku ka loko xiyimbeleri Mr Post va hi kombise yindlu ya vona ya swithedzi leyi va nga ku yi akeni emutini wa vona. Hi voni Kokwani Afrika va endla nkandziyiso va karhi va cakanyeta va kombisa leswaku ri Mr Post yindlu ya vona yi tirhiseriwa tibara ku va va yi chela ku nga ri ti-ready mix leswi vulaka leswaku ri yindlu ya Mr Post hi ku famba ka nkarhi yi ta wa. Se mi ta swi vona leswaku ri kahlekahle a va ri ku cakanyeteni ka xiyimbeleri Mr Post. Nkandziyiso wa kona hi ta va ha ha wu tsundzuka xiphemu xa kona hi lexi. Ahee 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 minjhani Kokwani Afrika. Hi ngo vona vanhu va kha va ku hayi vona va hoxa tinsimbhi i nga ka W story tibara mara yi tlhe ti buma ku le ku ndleni ka swona. W story a yi ndliwi leswiya swa tibara vitana ready mix yi fika yi mix yi chela hayi tibara man. Hi liya ya murhaka phanta W story yi ndliwe hi ready mix swilo hinkwaswo quality hayi leswiya swa tibara leswi hi swi vonaka laha hi kombiwaka swona a hi W story liya a yi ta wa na 2 years a liya yi ta heta 2 years leyi i yi vulavulaka a yi ntsongo ngopfu a na hu na nchumu. Se vo tala va kombise leswaku ri leswi Kokwani Afrika va ngo sola xiyimbeleri Mr Post, Mr Power Sikuliyeza Ndlovu xana vona ya vona yindlu yi kwihi ke? Se voni Kokwani Afrika va endla nkandziyiso thwi va hi komba yindlu ya vona leya xithedzi va kombisa leswaku ya vona se yi herile na ya murhangaphandla se yi herile. Mi ta swi vona ku ri nyimpi leyiwani kahlekahle ya ha ri ku yeni a kule. A hi voneni nkandziyiso lowu. Hayi na hi ake khale W story. Na hi na W story leyi ya Kokwani Afrika. W story ya Kokwani Afrika leyi a hi yona leyi va akaka tibara leyiwa. W story ya Kokwani Afrika. Va nga n'wi komba yona kahle. A hi yona lowu makiwa hi tibara. Ni chika ni kuma kahle. Va vona W story ya Kokwani Afrika hambileswi ka yi nga se hela ku pentiwa leyiwa. Ka Kokwani Afrika hi la Joni la. Laniwa. Na ha ri busy a yi se hela kahle W story ya mina hi leyi. Ni rindziwa hi lava. I'm respond. Hi leyiwa W story leyi. A hi makiwangi hi tibara leyi. Makiwangi hi tibara. Loko ni swi langutile ni vona ingaku hi N'wendzamhala swi nga endleka xiyimbeleri Mr Post loko va ya vuya hi beef Kokwani Afrika va kumeka va khumbeka ka beef ya kona. Leswi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.